Gikan Barangay Batan Rapu-Rapu Albay, inamayan kasubong aga ni Binson asin kan sa iyang pamilya ang pagpasiring sa Legazpi City Grand Terminal para makabakal ning tiket pabalik sa Metro Manila. Oktubre 29 kan makauli sinda sa isla, ngani makaboto sa BSK elections, siring man na makabisita sa puntod kan sendang mga namaaram na kapamilya. Dahil ta may mga trabaho, kay puwan na nindang makabalik sa Metro Manila. Antisipado naman daninda ang pagdagsa kang biyahero, kaya mas maray ng mag-amay. Dicer po, dicer sa Robinson. Nakalib ka, sir? Apo, nakalib po. Tulungal daw. Nakasobra nga ni. Nakasobra. May nabayaan man na trabaho sa Batangas ang pasaherong ini, kaya siring kan pamilya Balingbing. Inamayan niya naman da ang pagpasiring sa terminal ning bus. Handal man siya na baka magkaubusan ng tiket. Yung ama ko 4 ng taon, dahil ko nasungko sa mga sa Panchaw, perme ako Batangas. Nasa maintenance ako sa sa Manukan, 45 days. Si Nanay Loria, nakisabayan naman sa dagsa kang pasahero. Dahil lang takaipuan niya dang asikasunang sayang naghihelang na aki na nasa ibang probinsya. Di nga na ako nagkaturog, pitsa uno nang nagligid-lipig, araga pagapan, tamalain yun, das pamati, dahil das siya nakahango. Kasi ka naman maalaga naman sa iyo. Puta, kaibanan lang kang pamangkin kong nagtatrabaho. Sigun sa manamiento kang terminal, posibleng mamamatean pang pagdagsa kang paruluwas na biyahero sundo sa weekend. Asin posibleng liwat na dagsaon kan pabaralik asin pauruling biyahero. Pirang aldaw antes ang Kapaskuhan asin bagong taon. Mientras tanto, nagpapatak sa 825 pesos. Sundoon 1,400 pesos ang pamasahe sa air condition asin ordinary bus pasiring sa National Capital Region. May 20% discount naman sa pamasahe ang mga estudyante, PWD, asin senior citizen. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal